Сегодня у Рокского тоннеля настоящий праздник. Здесь чувством гордости встречают Суслана Джагаева. Южноосетинский борец, выступающий за сборную России, завоевал бронзу на первенстве мира по вольной борьбе в Сербии. В весовой категории до 97 килограммов. На въезде в родную Осетию его встречали с флагами, песнями и народными танцами. И, конечно, с тремя пирогами. Среди тех, кто встречал спортсмена, председатель комитета по спорту и молодежной политике Сослан Гассиев, помощник президента Южной Осетии по вопросам спорта Алан Засеев, заместитель главы комитета по молодежной политике и спорту Андрей Уттаев, а также представители молодежи. Абон нӕ Ирыстоны уӕздан лӕппутӕй сӕ иу, Зӕгъиаты Сосо, стыр уӕлахизауимӕ ӕрцыди йӕ райгуырӕн зӕхмӕ. Гъӕуартӕ нӕ рагфыдӕлтӕ фӕстӕмӕ Ирыстоны бӕгъатыр лӕппутӕй сӕ иу, мӕн арфӕ кӕнӕм. В борьбе за бронзу Сослан Джагаев сразился с украинцем грузинского происхождения Давидом Чедлидзе. Победа далась тяжело. Решающие баллы Сослан взял буквально в последние секунды боя. Итог 4-2 в пользу осетинского борца. За его плечами бронза чемпионата России 2025. Пять побед на первенствах страны среди юниоров и серебро чемпионата Европы до 24 лет. Афтӕ нӕ пълан кодтам, ӕмбулынмӕ ссыдыстӕм, айдагъдӕр фыццаг бынатмӕ, фӕлӕ Шени уымӕн дӕр бузныг, Хуыцауӕн бузныг. Тынг дзӕбӕх цӕрынтӕ уыдысты чемпионат мира до 23 лет. Тынг мощный состав уыди, вообще нӕй тыхджындӕр состав никуы уыди. Чемпион миротӕ дӕр хӕссыди, призер миротӕ дӕр взрослитӕ. Сӕттӕ дӕр хорз бакодтам нӕ тренеримӕ, вроде сӕттӕ дӕр хорз уыдыстӕм, фӕлӕ гыццыл мӕстӕр нӕ рауади. Хуыцауы фӕрцы дай бог у инназ, сӕмӕ сыгъзӕрин схӕссӕм Ирыстонмӕ. Айдагъ ӕз нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ам чи цыди гыццыл лӕппутӕ Хуыцау сын ӕххуыс кӕнӕг, уыдонӕн дӕр ма сӕмӕ уыдон дӕр нӕ Ирыстон размӕ кӕной. За каждым спортсменом стоит человек, который верит в него даже тогда, когда сам спортсмен сомневается в своих силах. Тамерлан Кочиев не только наставник, но и старший товарищ, который вкладывал знания и опыт в успех своего подопечного. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, финалмӕ хъуамӕ ахызтаиккам. Афтӕ рассчитывать кодтам. Вообще ашы возрасты махӕн медал никуы уыди. До 23, до 24 лет уыди Сашы первенство мира. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алхатт дӕр стремиться кӕнӕм, цӕмӕй нын ӕмбулгӕ ракӕнӕм, ӕмӕ кӕй фембӕлды, уый тыххӕй. Мӕ бон нӕу зӕгъын, что тынг хорз рахӕсдзыстӕм. А так рассчитывать кодтам уӕлдӕр медалмӕ, уӕлдӕр бынатмӕ. Фӕлӕ нын ерын сӕ ис, уый тыххӕй Хуыцауӕн бузныг, что нын афтӕ. Для жителей Южной Осетии этот успех не просто спортивное достижение. Это гордость всей республики, символ силы и упорства. Алина Ельфимова, Рауль Кочиев. Информационный выпуск сегодня.